Tipramothani Shakthar Mumbai tini khwai is Singasori Latha Kolok Kamini Bemar Kalai Thijanai Bukhuk Okora Chunu Malkarni Bihik Maduri Malkarni Nukhungo Mairu Maisha Maikha Dal te Kubuni Nangkungmani Mani Khunirok Thangi Jubalakha Tipramothani Adongrok Khwai District Working President Boromgrang Tirthi Deburma Block Committee Member Boromgrang Omri Deburma Monitoring Committee Member Boromgrang Dalim Deburma Advisory Committee ni President Boromgrang Monoranjan Deburma Omri Deburma Khobui YTF Tei TWF ni kubun adongrok o chuma mungpa o thangi shogi manjak kha Bulan na hambai sini media person suno ini apa hai wati panti jara semua dosa hai cuma kabar semua bagai sini sabis asram mari konstitusi Tipramothani engai sini yo sabis asram di konstitusi ni is Singisora eba purbo Singisora bisini 2 number ward sini Chakra Sunu Kormokar Brok Kormokar kono Brok Hindustan সম্প্রদায় ni bini Chakra ni bini bihik Maduri Kormokar bo thanai poidra ges thika bini sardo eba 13 din no tini bini o sardo gro chung bono hicha tamna sini o is Singisora bisini je komiti member tongnai ba montri tongani borok chung bal khe tini borno hicha bini o sardo gro chung marum dalo hicha chuba chu tanga phaika sini o Maduri sini buku Chakra jok Maduri bo sini sakuri kamiangai thijamon jora chung tini bonaswa so khlainani phaitani tinoro chung ba thika sini Singisora bisini monitoring committee ni member sini Boromgrang Dalim te advisor committee ni Boromgrang Monoranjan te block committee ni committee member sini Takuk Ombe te asram bari constitution ni YTF ni block committee ni ITC ni sini Takuk Omodip bo malah kita gai te kemua tunggu orang bung salia sung tini hicha apa hajura sung tini bono chuba chu khanya phaimaga awon dole sung tini bubagrano hambai tamni himla bubagra dagi bising tino sung tini para grogoi kami grogoi sung sugya ba dara masya ba saksuri hanya ba tuimaniya ration card kirei apa harmo sajo khadi nei samani tongma bisinte sung tini bubagrani akokno mi dagi mungno hari sung tini apa hajiro sung tini bono chuba chu khanya phaimaga hambai kakani ni bumong Chunu Kormokar angka thijanai ni tam klai ambi tangi thimane abo abo usubo ngia hamo khatkal thigata busuk salbusuk ni sekang thimane abo abo ito tini din khata tini 13 din na tin gai dabu no sar sangno nang tam sanai je mothani ngai bowagrani dagi mumbai borok tini nano hamjagi chubana phaikata ngai nang tam sanai borong no Santa Hamai Santa Fajar Hamai Santa gai mo jagani bumong thaini bumong kia sariana Hima Janmure Bata Kolaka Latha Kolok